Водители автомобиля категории Д и ДЕ, а также 62, 68, 33, 52. Спасибо, нормально вам. Почему ты можешь без образования, потом нормально, чисто вот те же визы делать? Почему нет? Да, образование — это не только какая-то единичная специальная программа, это общая твоя компетенция, она поднимается за университет. И это очень важно. Тоже жить можно, если у тебя нет высшего уровня. Хотя бы, может быть, 150 учиться слаще. А потом живешь получше, чем. Да, с вашей не классно зарабатывать, я согласна. Я это не пожалуйста, сам Знаешь, я это понимаю прикольно. Если человек развивается, меняет если человек знает какие-то. Нет, если человек Я обычно делает бабку. Зачем мне нужна бабка, если я не могу вечером сесть и поговорить с человеком? Ты можешь просто делать. Его интересов будет два. Микрорайон Солнечный. Доступный проезд. Кинопрокат. Маршрут номер 2. Доступный проезд. Я уже все услышал. Кинопрокат. Почему ты говоришь, что это уже? Я могу сказать, что в церкви, может быть, очень много плохих людей. Потому что даже Привет. Кинопрокат. Доступный припинок. Вулица Интернациональная. Маршрут номер 9. Осторожно, двери зачиняются. Доступный припинок. Вулиця Інтернаціональна. Паважаныя пасажыры, забараняецца ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго пасля аб'явы аб закрыцці дзвярэй, а таксама выходзіць з транспартнага сродку у выпадку яго аварыйнага прыпынку без дазволу вадзіцеля. 11:28. Привет. Інтэрнацыянальная. Наступны прыпынак — адкрытае акцыянернае таварыства «Будаўнічы трэст нумар 2». Маршрут нумар 10. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — адкрытае акцыянернае таварыства «Будаўнічы трэст нумар 2». Все с билетом, если хотели. Все с билетом. Адкрытае акцыянернае таварыства «Будаўнічы трэст нумар 2». Наступны прыпынак — вуліца Бялова. Маршрут нумар 10. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — вуліца Бялова. Бялоў Павел Алексеевич, советский военачальник, генерал-полковник, герой Советского Союза. У гады Вялікай Айчыннай вайны камандаваў 61-й арміяй. 14 ліпеня 1944 года армія пад камандаваннем Паўла Бялова вызваліла горад Пінск. Я уже не рассматривала. А я просто так это может через две недели все вижу. Ну, я так не точно знаю, когда. Сейчас. Говорю, это ваше дело. Вуліца Бялова. Наступны прыпынак — плошча Кірава. Маршрут нумар 10. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак — плошча Кірава. Кіраў Сяргей Міронавіч, рэвалюцыянер, дзеяч камуністычнай партыі і савецкай дзяржавы. З 1926 года першы сакратар Ленінградскага абкама партыі, член палітбюро ЦК УКПБ. Плошча Кірава. Наступны прыпынак — Хмалецкі. А то він каже, я не можу догнати, ще став коло Волкова, а на блядь, остановився, нікого не було.